To tangte to. Kili kebak chetang tang elo apot pu mari thik long pan pule eri chepamenan dei ho. Dei, kali ha. Ante arnam kipu nangpo bo. Puna. Arnam puna nangpo mari. To la. Ri phan lang answer na. Answer nang dei. Answer na. Te lang answer lo kadi. Te la pule mari thik long aphan pule. Arnam hai hang sar nang dei ho. Oi, to arnam. Anke mari arnam puna hai lang mati. Oh. Arnam. Dei. Dei, arnam, ne arnam, cho arnam, tayo, bari the arnam, the arnam, the arnam, daya, puta tayo, deo, rong para arnam, arnam, tayo, jo, mari, jo. Mari arnam. Ani dei. Alo tayo. Buida. Dei, kadu ko beta ho. Oi, ta. Mari arnam. Dei. Kang dei lo. Dei, ya. Arnam, than kri arnam, arnam, ida, bari the arnam. Tayo, chome, kleme, dame, dime, thakme, dome, thakme. Yo, itum ta non bahai chimang ko, non ke, non ke mari thik aro ke, bahai chimang. Te pu, arnam hai chohang sar kadi. Oh, to. Te pu evan le cholang sar nang dei ho. Oh, to. Takhan lang dei, an ke ong chupon. Dui ke dui. Te, arnam hai hang sar lo pulo tangte. Armo. Lapu chui aphan, lapu arnam aphan ahai chohang elo po, itan ke lapu thiksar so mari lapu. Oi ta. Thiksar.